Суол олох хорук тымыра, саас ахсын айаҥҥа уустуктары көрсөр Уус Амма нэһилиэгин олохтоохторун кыһалҕалара сыыйа быһаарыллар кыахтанна. Салгыы биһиги Тааттатааҕы корреспондеммыт. Алта сылларга нэһилиэк олохтоохторун күүһүнэн тутуллубут мас муоста бэрт соторутааҕыга дылы Чымнаайыны улуус киинин кытта сибээстиир биир тыын суолталаах муоста этэ. Күн-дьыл баттаан ардах-хаар кэбирэтэн, муоста айаҥҥа уустуктары үөскэппитэ. Билигин Дьарааһын муоста диэн сиргэ тимир атахха турар бэрт чыргыл көрүҥнээх муоста аҕыйах кэм иһигэр таҥыллан турда. Муостаны Василий Мазур салайааччылаах Сахатрансмост уонна олохтоох тайга тэрилтэлэр туттулар. Термосвая, она является самоохлаждающей сваей. То есть она поднимает холод из глубины и замораживает весь грунт вокруг себя. То есть сохраняет вечную мерзлоту. Тааттаҕа 2007 сыллаах улахан уу кэнниттэн Василий Никитич Мазур Транс-Саха муоста тэрилтэтин кытта туохха Ытык Күөлгэ улахан муоста уонна икки кыра муоста тутуутугар онно кыттыһан үлэлээппит. Уонна бу баччааҥҥа дылы уже Таатта оройуонугар бу сэттис муоста буолла. Онно барытыгар кыттыһан бу үлэлииһитэбит. Муоста 60 туоннаах уйуктаах техникаҕа анаммыт. Онон чымнаайылар тиэйэр-таһар үлэлэригэр харгыһы көрсүбэт кыахтаннылар. Маны сэргэ ыраах-чугас айанньыттар эрэйи көрөллөрө аччаата. 2012 сыллаахтан быһа туруорсаммытыллыбыт. Онон хаамай главное диэн билин улууһу кытта ситимниир буолбутун оҥоро сылдьаллар. Онон дьон инникигэ эрэллээх, дьон хайдыахтаах билиҥҥи үйэҕиттэн этэргэ дылы суолбут ииспит үчүгэй буолан, эһибээспит үчүгэй буолан, оттон бэйэбит өттүбүттэн эмиэ үлэни үрдүктүк тутуохтаахпыт, тутан күүскэ үлэлиэхтээхпит диэн. Саха Трансмост тэрилтэ улууһу кытта бэрт ситимнээхтик үлэлиир. Мантан салгыы тимир муосталар Баайаҕаҕа уонна Даайа Амматыгар тутуллан, айан харгыһа суох сыыйылларын хааччыйыахтара. Вера Матвеева, Станислав Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта улууһа.